Jæja, til hamingju. Einu skrefi næra að halda sig uppi. Hvernig er tilfellingin? Bara gríðlega góð, hrikalega ánægð með strákarna í kvöld og eins og segir, bara mikilvæg sigur. Og hvað finnst þér hafa skopið sigurinn í dag? Bara stórt hjarta, mikil löngun og hérna á löngu köflum frábær sóknarleikur. Og hérna, þú veist, varnarlega áttu alveg erfitt uppdráttar á köflum en það í er liði frábært sóknarlið. Og þeir náðu þarna þegar við komumst upp 14, hann ít okkur svolítið út úr okkar sóknaraðgerðum og við fórum að flýta okkur og töpuðum boltum illa. Þeir gengu á lagið og allt í norðið jafnleikur, þeir konið fjögur upp. Þeim er sætari sigur og bara sýnir karakterinn í mínum mönnum. Herri, takk kærlega fyrir og til hamingju. Takk.